Bismillahirrahmanirrahim. Wal kifaratu jeung ari kifarat. Oh. Anaon al qadau qadok wal kifaratu jeung kifarat. Aidon barina deui. Wal kifaratu jeung ari kifarat ayukhruju tegasna dikaluarkeun. Eta an kulli muddin tina setiap samud, an kulli yaumin tina setiap hari. Naon muddun samud. Wahwa jeung ari itu mud kama seperti perkara. Wahwa jeung ari itu mud kama seperti perkara. Sabako anu geus kaliwat itu emak. Ritlun tegasna naon? Ritlun, ritel ngaran ieu. Katik. Canting urang. Wasulusun jeung seperti lu bil iroki kalawan ritel irok. Wayung baru jeung dibahasakeun anhu tina eta ritlun bil Baghdadi kalawan ritel Baghdad. Memang menuruskan kamari bahwasanya kalau seseorang yang sudah merasa dirinya sakit tidak akan sanggup melakukan puasa, maka boleh hukumnya membayar satu hari satu mud gitu. Tapi teu meunang hukumna naon? Ta'jilul muddi, ngaheulakeun mayar kifarat, ngaheulakeun mud. Jadi kalau misalnya besok mulai puasa, maka tidak, walaupun kita sudah merasa tidak akan sanggup melaksanakan puasa, tidak boleh dibayar hari ini karena belum masuk bulan puasa. Nah, sudah ima penjelasan tentang naon jumlah mudna. Kamari jumlah mud itu terbagi 3 pendapat. Yaitu yang pertama pendapat jumhur ulama, yaitu satu mud itu 6,4 6,61/4 on menurut Imam Rafi'i, 9 on menurut Imam Nawawi, 8 on. Berarti kalau dikali 30, orang tua nih nggak sanggup dia melaksanakan puasa, berarti kan puasa contoh 30 hari. Kalau 30 hari, maka kalau mendapat yang ngambil pendapat pendapat jumhur ulama 30 dikali naon? 30 hari dikali naon? 6,4 berarti lamun kali 60 36 kilo bagi 2 berarti berapa? 18 kilo. Kan hari kamari mah naon? Hari kamari mah jumlah 36 kilogram itu untuk kifarat anu jama suami istri jima pada siang hari bulan puasa. Maka untuk orang tua yang memang dia tidak sanggup untuk berpuasa dan tidak mungkin pula untuk mengkodoknya, atau kemungkinan kedua orang sakit yang tidak diharapkan lagi kesembuhannya, maka boleh dia langsung membayarnya pakai naon? Pakai kifarat atau fidyah. Dengan jumlah naon? Jumlah fidyah. Nah, nyata satu hari satu mud. Berarti lamun 30 hari kalikeun we. Kalau nyokot pendapat Imam Nawawi berarti anu kami gampang ngitungna. Kalau 29 hari kali 9 on. Berarti kurang lebih lah kalau dikali 10 28 kilo. 28 kilo. Iya, 28 kilo kurang lebih. 9 kali 29. Ugah ngalikeunna. Buleutkeun we. Hah? Kanggo naon buka ke nyolok ah. Ya, duduk. Ini terkait naon? Terkait hitungan kifarat orang yang tidak sanggup berpuasa. Sedangkan naon? Sedangkan untuk mengkodok orang yang nantinya meninggal puasanya, maka itu terbagi 2 pendapat sekamari. Dalam mazhab Syafi'i pun terbagi 2 pendapat. Ada yang termasuk karena kaul qadim, ada yang termasuk karena kaul jadid. Kaul qadim itu boleh. Itu pun hukumnya sunnah, yusannu kan, disunatkan untuk ahli waris, untuk wali mengkodok puasa orang yang telah meninggal. Tapi disunahkan, tidak wajib hukum. Sedangkan dalam kaul jadid Imam Syafi'i tidak wajibnya, tidak disunahkannya untuk mengkodok orang meninggal yang tidak berpuasa. Kalau kita kembali ke mana kaidah usul fikih kemarin, idza ta'arrada qaulul qadim wal jadid kudimal jadid, bila pagedug berbenturan, bertolak belakang, papadingklang
Dari Papa Dingklang, dari awal Papa Dingklang. Ini bertolak belakang. Ta'arud itu bertolak belakang. Antara pendapat Qadim dan pendapat Jadid Imam Syafi'i, maka kudimal Jadid. Dahulukanlah pendapat yang Jadid dalam hal puasa, dalam hal mengkodok puasa orang yang telah meninggal. Berarti Imam Syafi'i berpendapat tidak disunnatkan mengkodok orang yang puasa orang yang telah meninggal. Awal jadi di nama madzhab Syafi'i ge anu berpendapat menang nak ngodoan jalma nu geus maot hukumna sunnah teu wajib. Yang wajib naonna mayar kifaratna nu wajib mengkodok nama sunnah dina kaul qadimna ge. Berarti tidak ada satu pendapat pun dalam madzhab Syafi'i yang mewajibkan ahli waris untuk mengkodok puasa orang yang telah meninggal. Kumaha sayang? Sedangkan orang sok ayap, sok loba ke anu ngamalkeun, naon dalilna? Atuh susuganan, dalil agama susuganan. Atau dengan dalil anu rada halus lah ihtiyat, kehati-hatian. Tidak bisa, agama itu pasti. Tidak bisa dibawa-bawa. Susuganan komo, susuganan we. Harus berdalil. Wal maridu jeung ari anu gering. Wal musafiru jeung anu lempangan. Saparon kalawan lempang tawilan anu panjang, anu jauh. Nah, naon sih? Naon ieu? Nu saha? Nu kaatan. Buang. Nging lah. Mubahan anu dimenangkeun intador roro lamun madarat si sapar jeung si marid, intador roro lamun madarat si sapar jeung si marid bisaumi kana puasa. Yak taroni tah buka puasa duanana, naon saha duanana teh? Marid jeung musafir. Yak taroni eta buka puasa musafir jeung marid. Wayak diani jeung ngodoan eta musafir jeung marid. Wayak diani jeung ngodoan eta musafir jeung atuh nging mayan semut awan. Sayang sebutna sayang. Sayang. Atuh pae. Atuh disayang kitu mah pae. Sayang. Ini gigit. Gigit. Walil maridi jeung eta tetep pikeun anu gering ingkana lamun bukti naon mariduhu gering nasi marid ingkana lamun bukti naon mariduhu gering nasi marid mudbikon eta anu mayeng. Mohon. Mutbik apa mayang? Terus-terusan. Mutbikon eta anu terus-terusan. Taroka tah ninggalkeun si marid an niata kana niat minal laili dina waktu peuting. Taroka tah ninggalkeun si marid an niata kana niat minal laili dina waktu peuting. Wa ilam yakun maka lamun teu bukti si marid mutbikon eta anu mayeng. Wa ilam yakun maka lamun teu bukti si marid mutbikon eta anu mayeng, kama seperti perkara laukana lamun bukti si man atawa si marid. Laukana lamun bukti si marid yahummu eta panas si marid. Yahummu eta panas si marid, nya panas demam. Yahummu eta demam si marid waktan dina sawaktu duna waktin henteu di waktu lain. Waktan dina sawaktu duna waktin henteu dina sawaktu. Wakana jeung bukti naon waktu suru'i. Waktu tumandangna fi saumi dina puasa. Wakana jeung bukti naon waktu syuru'i waktu tumandangna, nya waktu tumandangna itu naon? Waktu pasna gitu. Waktu tumandangna fi saumi dina puasa mahmuman eta anu panas, anu demam. Mahmuman eta anu demam.
falahu maka eta tetep pikeun si marid tarkun niati ari ninggalkeun niat. Tarkun niati ari ninggalkeun niat. Wa illa jeung lamun teu naon waktu suru'i. Wa illa jeung lamun teu waktu suru'i fa alaihi maka eta tetep pikeun si marid naon an niatu niat lailan dina waktu peuting. Wa illa jang lamun henteu waktu syuru'i fa alaihi maka eta tetep pikeun si marid an niatu ari niat lailan dina waktu peuting. Ieu maksudna. Jadi kalau ada seseorang yang memiliki penyakit ataupun marid ataupun musafir, tadi kesepakatan pertama bahwa orang yang musafir tawil kalawan perjalanan yang panjang ataupun yang yang sakit berkepanjangan, anu sakit mayang gitu kontinu gering nanti tegering cager-cager, maka boleh hukumnya dia untuk meninggalkan nih niat. Hari masalah buka puasa nama kita mau disepakati. Jangankan orang yang sakit mayang, orang yang sakit tidak mayang pun tidak terus-menerus boleh berbuka puasa. Yang jadi masalah adalah ketika seseorang sakit, ya kita sepakat dalam awal. Orang yang di perjalanan dan orang yang yang sakit secara umum boleh berbuka puasa. Lalu apa yang dipermasalahkan di sini? Yang dipermasalahkan di sini adalah bila orang sakit dan orang yang perjalanan itu dia continue sampai di waktu puasa itu selamanya di waktu bulan puasa eta dia selalu berjalan. Selalu jadi musafir, maka selamanya dia berbuka puasa. Maka kumaha ta? Untuk orang yang sakit, kalau sakitnya itu memang benar-benar mutbikon, mayeng, maka boleh hukumnya tarkun niat lailan, meninggalkan niat. Jadi gering ya. Contoh gering, jadi penyakit terbagi dua. Satu penyakit yang mutbikoh, anu mayeng. Dua penyakit yang goer mutbikoh, yang tidak mayeng. Apal mayeng? Terus-terusan gitu, geringan nanti. Maka bagi orang yang sakitnya kadang dunan yahummu waktan duna waktin, untuk orang yang adik-adik cicing gerak. Adik. Cicing. Adik. Ngapa isinya lo? Bagi orang yang penyakitnya kadang-kadang gering, kadang henteu misalnya, maka tidak boleh meninggalkan niat. Contoh gini, ada seseorang itu memang dia sakit, tapi kadang-kadang sehari dia sakit, sehari dia sembuh, sehari sakit, sehari sembuh, sehari sakit, sehari sembuh. Maka tidak boleh hukumnya meninggalkan niat, walaupun pada malam harinya dalam keadaan sakit, karena tidak menutup kemungkinan besok bagian sembuh. Maka tidak boleh meninggalkan niat. Contoh orang teh gering ya, jeung yang anuges biasana, orang teh gering teh peuting unggul, beurang maca cager, maka walaupun dalam keadaan sakit malam itu tetap wajib niat, karena memang biasanya dia sembuh walaupun isu keadaannya gering deui, tetap niat niat, kecuali kalau orang yang continue dina geringna teu eureun geus satahun gering teh kieu we beurang peuting tiap hari henteu naon henteu aya sipna gering tuluy mah henteu gantian, maka hukumnya boleh dia meninggalkan niat dina waktu peuting. Ning teh niat lah dong geus kita kuat puasa ieu, geus sabaraha taun ge tara kuat puasa ieu, maka boleh dia meninggalkan niat. Awas, ini bukan masalah puasanya, masalah niatna ieu. Ari masalah puasana mah geus buku, jama gering boleh berbuka puasa walaupun malamnya niat. Musafir boleh meninggalkan berpuasa. Tapi bagi orang yang selamanya musafir atau maksud selamanya tadi dina waktu bulan puasa, selamanya dalam waktu bulan puasa dia musafir atau di dalam waktu bulan puasa dia sakit terus-terusan, maka boleh hukumnya meninggalkan niat. Awas, ini lain masalah lain membahas masalah boleh dan tidaknya berbuka puasa. Kalau boleh dan tidaknya berbuka puasa itu sudah disepakati bahwa musafir dan jamaah gering itu boleh berbuka puasa. Yang dibahas oleh musannif di sini adalah boleh dan tidaknya meninggalkan niat pada waktu malam bulan Ramadan. Maka hukumnya bukan pendapat, yang orangnya tidak continue dalam sakitnya tidak boleh meninggalkan niat. Tetap dia harus niat walaupun dalam keadaan sakit, karena tidak menutup kemungkinan besok sembuh. Kalau yang memang sudah cek urup, cek kebiasaan si ima gering wae, berang rek peuting bal poe, maka boleh hukumnya meninggalkan niat.
Usaha aja. Uin. Sakit. Sakit tuh. Fa'in adat maka lamun balik deui naon alhumu demam. Fa'in adat maka lamun balik deui naon alhumu demam wah taja jeung mika butuh si jalma lil fitri kana buka puasa. Wah taja jeung mika butuh si jalma lil fitri kana buka puasa. Tuh ningali fitri artinya naon buka puasa lain suci. Wah taja jeung mika butuh si iman lil fitri kana buka puasa aftara tah buka puasa si jalma wasak aftara tah buka puasa si jalma. Ini gambaran untuk orang yang kadang sakit kadang henteu, maka tetap wajib niat di malam hari walaupun besok. Contoh misalnya teh orang niat karena walaupun dalam keadaan sakit, besok kita berpuasa ngikut sahur, ngilu sahur, lalu pas tengah-tengah hari jam 9 kita sakit lagi, maka boleh sok we buka puasa. Jadi eta mah ada udzur naon, udzur anyar gering. Wasakata jeung cicing saha al musannif an saumi tatawwu'i tina masalah puasa sunnah. Wasakata jeung cicing saha al musannif an tatawwu'in tina masalah an saumi tatawwu'i tina puasa sunnah. Wahwa jeung ari ieu naon tatawwu madkurun eta anu dicaritakeun fil mutawallati dina kitab anu leuwih panjang. Wahwa jeung ari ieu saum mutatawwu madkurun eta anu dicaritakeun fil mutawallati dina kitab anu leuwih panjang. Wa minhu jeung eta tetep tina tatawwu saumu yaumi arafata ari puasa poe Arafah. Tanggal sabaraha? Tanggal 10 Dzulhijjah. Salapan Dzulhijjah. 10 mah lebaran. Menjat embe. Wa Asyura jeung puasa Asyura 10 Muharram. Orang Sunda jeung Jawa masuk aya nangaran bubur suro. Jadi bubur suro itu adalah bubur yang dibuat ketika tanggal 10 Muharram. Nah ini disunahkan. Walaupun dalam sejarahnya Nabi belum pernah melakukan. Nah ini namanya disebut hadis himmah. Apa hadis himmah? Hadis cita-cita. Jadi cita-cita Rasul, kahoyong Rasul ketika waktu itu. Awas. Jadi kalau ada yang mengatakan berpendapat di puasa bid'ah. Sama Rasul tidak pernah berpuasa. Tidak pernah Rasul semasa hidup puasa 10 Muharram. Dan ada yang mengatakan ini menyerupai orang-orang Syiah karena ketika tanggal 10 Asyura itu diadakan namanya peringatan kematian Hasan dan Husain ketika Karbala. Ditandai dengan bubur suro. Bubur suro itu bubur di warnanya merah, itu menandakan darahnya Sayyidina Hasan dan Husain. Itu orang-orang Syiah. Adapun orang puasa mah lain orang. Jadi dianggapnya orang-orang Sunni sama orang Syiah. Orang kita puasa pada 10 Muharram itu dianggapnya oleh mereka sama dengan mereka. Oh, mereka juga sama puasa tentang kesedihan tanggal meninggalnya Hasan dan Husain. Padahal bukan, itu mah asli syariat Rasulullah. Anapun aya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain maut dina hari itu tidak bisa. Tidak bisa disamaratakan karena heula keneh disyariatkeun tanggal 10 Muharram berpuasa daripada meninggalnya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Kalau orang-orang Syiah, mereka tanggal 10 Muharram berpuasa untuk apa? Untuk mengenang kesedihan sepeninggalnya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain yang meninggal pada tanggal 10 Muharram. Kalau Sayyidina Husain dipenggal kepalanya, kalau Sayyidina Hasan diracun oleh istrinya, sama-sama tanggal 10 Muharram. Itu diperingati oleh orang-orang Syiah sebagai disebut naon? Sebagai peringatan Karbala. Karbala itu adalah tanah di mana Sayyidina Husain dibunuh, dibantai oleh orang-orang kafir lah yang mengatasnamakan Islam. Nah, sedangkan adanya puasa 10 Muharram itu lebih dulu. Jadi tidak bisa. Contoh kieu. Orang boga kejadian sebelum tanggal yang ditentukan. Maka anapun aya tanggal ditentukan pada tanggal anu belum berarti contoh kieu. Aya anu ulang tahun tanggal 25 Desember. Memperingatilah ulang tahun tanggal 25 Desember. Narima teh lamun disebutkan, wah si ieu mah berarti non muslim, Kristen, buktina ulang tahun tanggal 25
Desember. Itu hal yang beda. Orang ulang tahun tanggal 25 Desember. Yesus ini ulang tahun 25 Desember beda itu sama gitu. Nah, begitu pun sama. Jadi orang-orang Syiah beranggapan kita itu mengikuti mereka dengan puasa di tanggal 10 Muharram. Disebut dengan puasa Asyura. Padahal 10 Muharram itu termasuk puasa yang dianjurkan Rasul walaupun Rasul belum pernah. Nah, cek Rasul, kalau saja tahun depan saya masih hidup, saya akan berpuasa tanggal 10 Muharram. Tapi takdir berkata lain. Rasul meninggal sebelum tanggal 10 Muharram. Akhirnya oleh ulama ahli sunnah wal jamaah disepakati tanggal 10 Muharram tetap diberlakukan sunnah puasa walaupun Rasul belum sempat melakukan puasa tersebut. Ila mun kudu sapilu-pilu masih anu sapilu-pilu gitu. Rasul sudah mengabarkan akan adanya syariat puasa pada tanggal 10 Muharram. Anapun tanggal 10 Muharram bertepatan dengan tanggal meninggalnya Sayyidina Husain dan Sayyidina Hasan, itu tidak menjadi ukuran kita mengikuti kebiasaan orang-orang Syiah. Jadi kalau melihat sejarah memang, ya kita pun wajib berduka sebenarnya, tapi bukan dengan cara orang-orang Syiah itu kan namakan itu peringatan Karbala. Itulah meninggali di YouTube itu mereka mengikat, kalau daerah India, daerah Iran itu mengikat logam-logam seperti pisau. Untuk mengkagang pesona di ayah sabarasiki dibanding nggak diopo, tapi gerti. Kalau di Indonesia itu ada juga. Dulu di Indonesia itu ketuanya itu Jalaluddin Rahmat almarhum. Itu mereka itu mengatasnamakan Ijabi, Ikatan Jamaah Ahlul Bait Indonesia. Bagi mereka pun nggak mau disebut Syiah. Mereka maunya disebut Ahlul Bait. Mereka pun sama seperti ini. Tok gitu kan. Tapi makanya pakai sorban. Nyeri ya tuh pakai peso. Di orang ini pakai peso, bahkan ada yang sampai meninggal. Setiap peringatan Karbala pasti ada yang jadi korban meninggal. Itu syahid gitu. Cicing enggak cicing. Duduk. Itu puasa naon 10 Muharram disebut puasa Asyura. Wa Tasu'a jeung puasa Tasu'a tanggal 9 tinggal di tengahna. Tanggal 9 naon Tasu'a. Eueuhnya. Ayat tah. Tuh tingali. Asyura. Wa huwa Asyirul Muharram. Tanggal 10 Muharram. Lamun Tasu'a kama haka tanggal 9 Muharram. Tanggal 9 tanggal 10 Muharram termasuk puasa sunnah. Wa ayyamul biadi jeung puasa sunnah hari bodas. Hari bodas teh. Ayyamil lail biadi wa hiya salah Asyura. Ada yang ini buang, Dek. Yaitu asalisa asyara 13 watali wal saumusani. Itu puasa naon? Puasa biad. Wasitatun min sawala jeung naon? 6 hari Sawal. Nah, titik permasalahannya lain dina masalah salat puasa sunnah. Tapi musonif ngajelaskeun wasakata al musonnifu an saumi tatawu. Musonif berdiam dina masalah bolehnya meninggalkan niat tipeting bagi orang yang sakit dan perjalanan bagi orang sunnah. Jadi tadi dibahas, dibahas. Kenapa dibahas? Karena jangankan anu musafir, jangankan anu gering, anu sehat jage menang ninggalkan puasa geus tong dibahas mas sunnah mah gitu. Mas sunnah mah tong dibahas. Orang yang puasa wajib saja boleh meninggalkan ketika dia musafir, apalagi puasa sunnah. Boleh sekali, yang sehat pun boleh meninggalkan puasa sunnah. Paslun Allah. Alah. Pila. Naon?